Sally up, and bring Sally down. Last done start, gotta tell the crown. Bring Sally up, and bring Sally down. Last done start, gotta tell the crown. Bring Sally up, and bring Sally down. Ассалауму алейкум, құрметті көрермендер, Нұр Channel арнасына қош келдіңдер. Сендермен бірге Джонни. Жаңа мен осы жерлерге Генри шақырып еді. Ой, ёкылымыны тура мен кетіп бара жатқан кезде қызыл жанады ғой. Енді тұрамыз осы жерде күтіп жасыл жанған. Достар, осындай қызыл жанып тұрған кезде комментарияға өздеріңіздің әңгімелеріңізді жазып өтіңіздер. Яғни қалай демалып жатсыздар, немесе Джоннидің оқиғасын сағындыңыздар ма? Менің ойымша қызыл жасылдан гөрі көп жанатын сияқты ма деп қоямын. Білмеймін, сондай сияқты. Давайте крик на жақтар осы жерлерге шақыр. Оп, опана, че за машина Генриді? Йо, қараңыздар. О, қалай Генри, ё-май, қайқын тауған сынандай машина. Джонни, әңгіме бұлай жақсылап тыңдап ал, сен тура осы мустангпен бүгін жарысатын боласың. Ой, базар жоқ қой, братан, жарысып тастаймыз ғой, бірақ кіммен жарысам мен, соны жөндеп түсіндіріп өтсең. Көлікке отыр, жол жөнекей түсіндіремін. Менің бұрынғы таныстарыммен жарысасын, яғни өздерінше жүрген гуончиктер бәрін ұтамын, анау мынау деді, енді сен ұталмайды деп ойлаймын, давай Джонни, мен саған сенемін. Братан, мені ешкім ұталмайды ғой бұл қалады. Хм, Генри осындай машиналарды қаяқтан тауып алады дейді, түсінбеймін, жап жаңа керемет көлік қой мынау дейтін. Давайте машинамызды жан жағынан бақылап қарап алайық, ешқандай ақау жоқ па? Бірақ көлік деген жап жаңа, бұндай көлікте ешқандай ақау болмайды ғой, сондықтан қарсыласымыздың көлігін көрейік. Аха, қарсыласымыздың көлігі дейтінде осал емес, бұл да керемет көліктердің бірі, Toyota Supra деп аталынады, сондықтан біз өзіміздің машинамызға оралайық та дайындалайық. Құрметті көрермендер, мен сіздерге гонканың ережесін түсіндіріп өтетін боламын. Яғни бұяқта ереже дейтінде ереже жоқ. Мен осы фиништан бастайды, екі гонщик, яғни Джонни мен оның қарсыласы, осы ерелеңдеп қалған жолды көріп тұрсыздар ғой, мен қазір сызып көрсетіп отырмын. Осы жолды кім бірінші бітіреді, яғни финишқа кім бірінші жетеді, сол жеңімпаз аталынады. Міне финиш осы жерде. Ал ендеше достар, Джонниға сәттілік дейік та гонкамызды бастайық. Солнечные блики, рассветы и туманы, мама, залечи мои открытые раны. Здесь наполнит холодом ранимая весна, родные объятия манна, в них весь я. Грусть так катит город, и куда себя девать? На районе легалайзи, нам наплевать. Это шкуры из провинции, пухать грехов. Я скрываю свои думки от местных котов. It's a wonderful life, sunshine. Горы позитива курят эти строки натощак. Я врываюсь в ее бедра, взгляд в облака. Почему никто не просится в планету добра? Она не набрав, не нала, не добра. Нам мала, на полма, на валам, на лад. Наломала на ладах, не ла-ла-ла, не на-на. На валы, не молы, но я начинаю со стрельба. Джонни, шынымен де көлікті мұқтай дайды екенсін, сөзім жоқ. О, керемет Джонни, мен сенің ұтатыныңа сенгем. Джонни, менде саған жақсы жаңалық бар, яғни мен саған өзімнің көлігімді беремін, жаңағы мустангты. Не, шынмен ба? Иә, дәл қазір сол машинаны алып үйіңе қайта берсең болады. Оу, давай кеттік онда, сен үйіңе апарып тастай. Жоқ, мен өзім барамын. Тут моя жизнь, я ей окрылен.
Ах ты, Генри, ё, сонда бұл көлігін тіккен ғой ставкаге. Егер мен ұтылықпағанда осы мустангты анау алып кететін еді. Вәше, вәше, осымен Генри супра ұтып алды дейсің ғой. Давайте үйге қайтайық, шаршадым мен бүгін тікке. Вау, вау, мына мустангты үйрену керек әлі жөндеп. Ары қарай сосын түсін ауыстырып қараға бояп аламын ғой деймін. Қара түсті жақсы көремін ғой, не дегенмен. Давайте комментарийлерді оқып тастайын. Керемет бро, алға, қызық, даусың тема, зың-зың дейді, от души, братан, көрмей жатып лайк, дамы бер дейді, рахмет, рахмет, көп-көп, керемет, брат, зың түсіргенсің дейді. Рахмет, брат, видео тез шығарсы, күтіп жүрміз дейді. Міні, видео шығардым, бүгін тағы жалғасын түсірші дейді. Міні, бүгінгі видео сол алдыңғы Джоннидің оқиғасын жалғасы, есе чо, тағы да жалғасын күтсеңіздер, комментарияға жазамыз және лайк санын көбейтеміз. Ал ендеше, достар, келесі видеода кездескенше, сау!